Ibigcwele ime ngeembambo intente egxunyekwe kwiziko loqeqesho ootitshala elusikisiki, ikumkani yesizwe samampondo, amagosa karhulumente, iinkolo ezohlukeneyo, imibutho echasene nolwaphulo-mthetho kunye nabahlali beze kukhumbula bekwathi ndlelantle kumaxhoba ali-18 adutyulwe abulawa kwilali iNgobozana. La maxhoba athi oselwa ngembumbulu ezintsulwini zobusuku ngomhla wama-25 kwinyanga ephelileyo. Usodolophu wesithili i-OR Tambo nesiphala-phambili kulwaphulo-mthetho kweli phondo uMesuli Ngqondwana uthi makubekho intsebenziswano phakathi kwendlu yeenkosi norhulumente ukulwa ulwaphulo-mthetho. Indlu yobukhosi nazo zonke i-stakeholders, ityali oosomashishini, sibe ndawonye, sibe necebo elinye nendlela enye esivumelana ngayo kulweni nolwaphulo-mthetho lolu hlobo. Kuba uba loo nto ayenzekanga, ndiyagxininisa, kulula ukuba iindawo zethu zibuyele kumbala logazi. Zitshintshisene ngeqonga izithethi zizama ukubopha amanxeba ezi ntsapho. Othethe lezi ntsapho zamaxhoba uDavid King uthi ezi ntsapho zinoloyiko ngoku. We live in fear. The first night emva kokuba ndiye kulaa scene, ndazama ubholitha ngayo yonke into enokubholitha ngayo, kuba ndinoloyiko into yokuba mhlawumbi nam bangafika phaa kum bangapheleli phaa kumntwana womkhulwa wam kuphela. UKing uthi bafuna urhulumente aqiniseke emsebenzini wokukhusela uluntu. Asinqweneli into yokuba kuthiwe urhulumente uzosixhasa ngale ntente kuba sibhujelwe, uzosixhasa ngokungcwabisa izihlobo zethu, but sirhalela ukumbona urhulumente esixhasa ngokusikhusela singafi. Ngoba uba urhulumente usikhusele, there will be no need for this tent. Ukuba urhulumente usikhusele, there will be no need for an organizing committee for a funeral. Kule nkonzo, umphathiswa wesebe lenkonzo yesipolisa eMzantsi Afrika uSenzo Mchunu ubhengeze ukuba kubanjwe abarhanelwa abathathu ngetyala elohlukileyo kodwa basenokuba ngabantu abanokuyanyaniswa nesi siganeko. All three people that have been arrested may be people or any two of them or any one of them may be a person or persons of interest, including in the case of 18 people. So you can't say the three people that have been arrested have nothing to do with the murders of 18 people. Even if you can't say right now those people are arrested for that particular incident. Aba barhanelwa bavele kwinkundla kamantyi yaselusikisiki kusasa namhlanje. Umchunu uthi kulindeleke ukuba kubanjwe abanye abarhanelwa. Ndinguyamkela Mchiyo, kwiindaba ze-MPK elusikisiki.